Okay. Okay, Country Boy, tukiumba kwithirwa tukirikagiria kiri ni ino yetu, karwimbo karia muntu aenda gukona kiri YouTube, juu nataka watu waende YouTube sasa hivi, eh? Ataipata umeiandika namna gani? Weta ki YouTube, ukona Country Boy Kenya, una search Country Boy Kenya, wandike Munyanya. Country Boy Kenya, Munyanya. Ugakona au. Na unapiga subscribe pale. Kabisa. Una subscribe na like na watch na share zote. Munyanya. Munyanya. Okay, Kagita, katukunenkere mwanka January. January tutarajie kukuona wapi? Unatoa ngoma ingine, kana ino ya muthia, ama umepanga namna gani? Okay, ju mwambirio, this is my first song, na I'm not stopping, I will keep on keeping on. Kou, I will do more. Nkathithia ndwimbo ingi zaidi, ciina murio ja Munyanya. Na ikibamba sana. Unajua artist wengi, artist wengi betaga karwimbo kamwe, media tour, nini, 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 nini. Lakini baada ya hapo, mtu anapotea. Anaingia mitini. Kabisa. Uni nkwenda ku promise, nontu imbonete antu babaingi mono bansupportite na bakenera music iu nkugita. Sitapotea, ndathithia after this one, kuna zingine zitakuja. Ikibamba sana, sema soja! Toburoka inatuvamia! Okay, so funding. Nu wagufanda kuruta ndwimbo ino ciaku? Oni. Ntuku na wi muritwa. Yes. Oni funding ekwa, mbithirite nkithithia, I'm a business person, na business ekwa i photography na videography. Kou au nio mpumbite ku get funds cia kugita the audio and the video. Yes. Okay, tukirekiria labda nteto ciaku cia muthia. Yes, uria mpumba kuuga, mpumba gucokeria nkatho baria bonthe bansupportite. Ntiumba kubugweta bwinthe, they are so many, but the love mmenionyesha ni mingi sana, and nashukuru. Yes, kou Team Country Boy, I salute you nyinyi wote. Na kwina muntu akwenda kumenya kwenu iku? Gwetu i Kionyo, tutererwa, yes, Kionyo ni koba governor? Yes, koba Kiraitu nio gwetu. Yeah. Ni fan pia, no mwanka akona kiri show. So labda burakomana no ntu imwe ukamwira either ukienda kitu ta support? Maybe sasa in the next event yenye nitafanya, anaweza kuwa pale, anabambikie pia country music. Unajua, like, babaingi ya age iu bendete ndwimbo cia country music mono na Twendete mono. Twendete ndwimbo mono tu. Tutenda ni cha nkungu. Nandi akaigua inya ga Kimiru. Ona tubete twaku. We wacha bana. Sasa ile event itakuja next, twina gavana utuchethere ngakuonia karwimbo ugatuchethera Safari ya Samburu. Mimi na yeye tunapenda hiyo ngoma sana. Tulipofika Maralali. Okay, katubaruke bwega sana nontu akoya kiri tuburuke na tashi kuthugania. Ukitoa ngoma ingine utakuja tena na tena. Nitakuja, Weru TV ni family yangu. Kabisa. And hapa ndo nitakuwa nakuja. Haya, safi, tugwe nkatho cia mwanya mutegeri wa Weru TV na tuburuke umekuwa na sisi tukugwatanira kiri show. Mwanka agu no tukwenda kwithwa tugikagira gatanta, muntu kwithwa bukionaga Country Boy okurenkeria karwimbo ka Munyanya, enda YouTube, twa karwimbo kau ka mbio ka Munyanya. Na in case ukakwithwa no misire ka ni either interview ino komba kwithirwa utakuwa unaipata pale YouTube ugatuchwa. Na ndenda kuga happy birthday kiri njamba itagwa Godfrey Lamata, muchore wakwa zaidi, etagwa Captain Godi, bwega sana. Kwina njamba itagwa Mutumanto Nairobi ya Le Kings, ambirie, "Sasa nikikosa hii kitu nitaiona YouTube." Ni fan wetu mkubwa sana. Ibwega sana njamba ukethirwa ugikonaga. Na kiri bonthe babate macoe nomba kuthwa ikaraga ugu, ugwatana na ati Monday to Friday, tukakwira siku ya kesho tutakuwa hapa tena na itakuwa ballistic, itakuwa noma. Tutakuwa na wageni tena siku ya kesho ya Le Kings. Turuge gukuria. Just before we go, ndirikire ukuga, alafu unipatie just one second. Turuga kiri show ni ithwa ya gukuria kiegwa, na no withirwa ukiuga uko na talent, nungeta gukuja hapa kiri Tuburuke na Tash tukuhost. Thi kiri Facebook, chwa Tuburuke na Tash, ongea na sisi pale, kana Instagram, Tash_5, @DJAleKings. Arie na ati, tuambie uko maeneo gani na twire ungetaka, ukienda kwithirwa ukiya tukare nawe kiri interview, tutakufanyia na si eti sisi we don't charge, utintu tukethwa tugigwitagia, itakuwa ni free, absolutely free of charge. Lakini tukimalizia labda? Kuna mtu ameuliza hapa kiri SMS. Just one message. Allow me. "Hello, my name is Rayford. I like country music too and I'm in love with the guitar. How much is it worth? I must buy one nikimaliza high school. You have inspired me." Okay, guitar ya kwambiria, ja muntu uu utaseta guitar kairi nyoga swa 5000. Naone ka guitar kanini, lakini je kwa i 9000 au ka 10 ya kuperform, ile umbo perform yo place, but ya kuanzia kujifunza, kama yeye ni mwanafunzi, 5000 unaweza anzia na kagita tu simple, unajua tu, una upgrade tu pole Basics. pole. Upgrade pole baadaye. Kabura nkwenda kugura kamashini kako kanunu. Kambio. Kakucheza nini? Kako DJ ndi nyomba. Ama nikupatie kazi kuna. Hapana. Ah, naweza kupatia ukuwe, si Akothee alini. Tafuta DJ wa nyumba. Eh, si naweza kupatia kazi kidogo Ale Kings. Buka nyena Country Boy ya Italingana nyumba inatoshana aje baba. Wewe usijali mambo ya nyumba. Mimi sasa kwenda ati sasa. Nikiwa hapa nacheza muziki, nikifanya hivi naangusha masufuria huku nini. So it's Wega sana Country Boy, katubaruke. Bakongera mimi la ziada sina. Katuonane siku ya kesho, kiri Tuburuke na Tash itakuwa noma, noma tena zaidi. Bwetha kwina kogoro kari sawa sawa. Na mujienjoy. Munyanya wakwa, uni nkwendete na nkoro iji yakwa yonthe, na ndingukuria umbitikirie, tuturanie, tukaranie ntuku cionthe. DJ Ale Kings. In the mix. Batitwendete. Kwaria no bakaria, mwanka banoge. Indi gutikio gigaturigiria. Tuturanie, tukaranie ntuku cionthe. Uni mbonete ari babaingi, indi gutiwe ndenda jagwe. Mitugo yaku ninkenetie, uria mbiji ntikariona ungi tagwe. Tigana na baria batitwendete, kwaria no baka